Amit Deborma Mungai, Shalkisa Sagang, Koroksha Borok, Bubagrano Cook Hamia Hinmano Tie, the Pramotani Bukata roadblock, Kleinani Kok Tongmani, Fiaba, roadblock Klaiahane, Roshawina Harka, Shimna District Secretary, the Pramotha, Bodoli Adong, others Deborma Te, TWF Secretary Jotok Kathawi. Media Takuno, Blackana Hambai, Tini or Finance of District Tiniko. President ni Borong Chinados, Hashabra District ni TWF ni member, sini Orchana, Tai chini Primary Committee TWF ni President, sini Sukuntola, Jotana of the Porcharana Hamba Yaparo, Tini Sungtam ni Bagai, Tewisa, Noroni Biskanga, Asupna Nankanga Obono, Sung Light Hanai, Shatarigo, Kaisa, Omid Debormani Mungi, Kaisa Sung Koplai Panda Kainani Tangtani, Ojagawa. Amit Deborma je Chiniburini Upre Hamya Kok Shika Shamani, Tay Bubagarano, Kotangtong Titino, Humala, Karimani Tuyoni, Kukshitra, Abashanani Motania, Jotona Shijak Lukura, YouTube Nubitong Maniba, Nubitong Jack, Obono Ruk Shaway Sung Kaisa Kotor, Haye Kaisa, Jobis Tarigos, root block Haina Mani. Tinitam Nibagi or root block, Tini Rosana Nankaka Obono, Buskango, Chini, Chirairon Kaisa, Jam, 12 Parikani Tomani Bagay. Sung or 24 tarik ni je root block haina tomona sung Roshawina haka Roshawina hapano sung apototo ustokai toni nai next time sung abani bagi di sona hala nai tai chini logi nai mathang ngate ke sa question madam no tabuk nai mathang bodol log judi je affair khlaijak tomani abono borok judi samung khayang jangkai norok aboni pore tango Kaina bagi decision mahaka, bahai ke kaina. Belakana hambai, media takuno apa hakai semani bagai. Ni bisintino kono jangan nungtung tenor media ni bisintino apa nungla ni nungtung lukura. Jadi jeng naik mathangi thani apa hakai je affair khadeba ini justice sana thangkini borok jadi naik mathang nayangkai. Sini buma bodolok asubi tonglak tebo nangkai jeng thana gerau dinai. Tanah jidun abani bagai kuno action naya hangkai sing tanah gerat renai tai sing omitno abono kok hu kesangbai kha kahambai sing bono tabu bo kesari tonggo phaidi nung affair judi nung khajani musi hangkai bai thang phaye nung tanah phaye je 20 tarigo bo bai thang kok bima haike no bo kipile phane nung thung sing buma bodolok tago sing bono সময় নাহারি তংখ মানে অবিসিংহ থাকে হangkai sanai aron jeng nayu Sung nayu, borok mayung yabrisi kasilu, borok bo kasilu satini hini sung bar saw. Suk jora chini se, asuk kolok jora, limani bising tipance, bo khali hangkai, chini buri rok bo asubi tongalak. Tai sung kebang ma 20 tarik thangmani pore bo abono borok bo saw, jehetu buskango chirairok ni 12 porikha choli tomani bagai apototo noroni root block no. Stokai toni riga di hini sama bai sung tini 24 tarigo je date dilemani or den no sung Roshawi na haka boni bagai sung tewista tini press meet khai obo saklanya ni nangkha ke buma bodal ni hoite tabok Amit Debormani ba bini je social media borok bo je press meet khai pai kha tabok no tamo wanchuk Amit Debormani bangi Amit Debormani magai obono wanchukui tongo tini sudu 24 tarigo bini bagai ba root block hanya ni thangmani wo sung root block hayu stokai toni thangpano Amit Debormani mungai affair khajak tongo tini sidai thanawa tai chini mohila onko wo chini oba hake bini mungino affair khajak tongo borokno obono nai tongo ebong cholibo tongnai bini justice case ni maidome affair khanani bagai Ibang na kabang magpop hanaka je social media bisinte YouTube ni bisinte onek kisu je buma bodol khai ko bahai ko abo kintu jotono tatal o tatalong no Amit Debormani borosena ka bilakena sanai karan jeng lama tengsa bazar kaise salene nanggo nung tiprasa ang tiprasa ke no kaham khane ni ba kaham khane abo nung ba ang baisi haika hangkai bo bai thang tabu basung sawi tong sini buma bodol drop haite tabu nung bai thang haika hangkai nung mungsa mane hamya jingjalok jeta nung wanchui tongmani oboni ni kebong mong unglak kaham kerengkai nung sidai thanawa phaye nung oron usirok ba juga jukai phaika hangkai sanai nung jesungno pok rimani ang bai thang thanawa thangka hangkai norong ni buma bodol hoite je ani Amit Debormani affair khamini omor rosaina na hin samne sung ta go ready nungi tongo nung bai thang phaika hangkai hage sung
sakbai khuna kok salai chini ni mungi je efer khaimna sing na kar wasana nai tokhano nung kharile no salbu suk tongnai kharita tongbe takuk omet nung kaham kurung khaino jekhini tongbo kaham kurung khana tongnai ni bage singmano bai thang teisa singmano obo khoro ang sukti sawino ang omitya brahmano khane nang thung hune ang saklai hambai amni bangai asuk lai khangor tini fuilana sini media persona belanyo hambai tesini bizda pati prasaragno ankhani hamjamu ya fare angor kok khaje thani sanai tini sing mule dosho asuk laimani hingangke bisas khayei lai thangnai salo joto social media rago viral lokungjak amu jotono sibayo oponi tui o takok amit deborma sini bubagra tesini buma bodol ni tui khok hamya samani tui tini sing ma asuk lai kateisa ke 24 tarikh road blockade khaine himani omo takok sujora busat agok jak tong 24 tarikh road sing block khanyani himani oboni bage sing tini puspom khaina habunai tamoni hingga hangke buskang 24 tarikh salo sini student dong ni bo exam rok tongo oboni bage sing o road block khaimano sing rosaina nai tei sini case rok je khaijak tongmani oboni tibo sini kogrok salaika sini SDP ro hayaka ba boroba busong kogrok salaika sini duita case tongo bini bage buma bodol lokaise case dika tai mohanpur ro kaisa tongo tei mohila thana ro kaisa tongo bongni o case dimani tei singno borok saga sing immediately bono action nahanai tei nahanai hini kagos bo ongkhorka aboni bage sing nasingnai borono nailainai borok tam bage samung khaika jodi na borok samung no successfully khayangkai sing aboni ulote wese sing step na jagnai hambai